Hepinize merhaba. Size bugün bir şey göstereceğim. Nasıl göstereyim? Bugün şifreli Rubik küpünü göstereceğim. Tabii siz bunu anlamazsınız, yapamazsınız. Bu çok özel. İsterseniz anlatayım, sonra göstereyim. Bu Rubik küpü belli noktaları birbirine gelince ayrılıyor. Göstereyim. Gördüğünüz gibi. Böyle bomba gibi patlıyor. Ve ondan sonra bana bir tane tutacak lazım. Şu sahte paraları şöyle tutar herhalde. Sonra size göstereyim. Şöyle nerede o? Şöyle bak, uçları şöyle olanlar size böyle parçalarınızda hemen ağlayıp çöpe atmayın. Şu parçalar bak şöyle olanlar bunu şu taraflarına gelecek. Şu taraf. Böyle koyun onları. Bak göstereyim. Şuraya koyacaksınız. Şuraya koyacaksınız onları. Hemen koyayım. Nerede oğlum bu? Ha işte dört tane koydum şimdi. Ve ucu şöyle olanlar onları da onların yanına koyacak. Şöyle. Şöyle nasıl koyayım? İşte şu parçayı şöyle olan arkası onu da şöyle ortaya koyun. Ve şöyle bunu çektiğinizde bu kırılacak. Ben hemen çevirin. Bence hemen çevirin şöyle bir parçasını. Ve döndürün. Döndürün. Ana. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuza kadar görüşmek üzere. Ve bay bay.